Para ketu na tur esunnan ku a pèrdè nan bida durante di Segunda Guera Mundial. I akinan nos ta na Waalsdorpervlakte, ku ta un lugá hopi spesial pa loke ta toka Aruba. Pasobra akinan ta e lugá unda ku e alemannan ta ta ehekutá tur esunnan ku a tabata den resistensia. Entre nan Boy Ecury. Boy Ecury ku a bringa kontra e okupashon di aleman na Hulanda, na un pais ku no ta su pais, el a bringa pa libertat i el a Pag'é ku e prijs mas haltu ku e por a pag'é ku su bida. Dus nos di Kabinet di Aruba ta orguyoso di tur aña ta kinan ku studiante, di kon studiante pasobra nos pensamentu ta ku studiantenan ta e mesun edat ku bo a ekordí dia ku el a wòrdu matá akinan di manera kruel dor di alemannan. P'esei nos kier a konsientisá nos hóbennan ku ta studiantenan. Kiko ta bringa pa libertad? Kiko ta bringa pa un pais liber? Esei ta loke ku bo a kuri hasi i esei nos ta kere ta bon ku tur aña nos kinan ku nos studiantenan i otronan arubianonan interesá pa konmemorá para keto na kiko esaki nifiká pa nos libertad ku awe nos ta biba den un mundu liber maske ku tur e tenshon ku tin aktualmente pero tòg nos tur ta biba den un mundu liber danki na hendenan héroenan manera Boy Ecury ku a bringa durante di Segunda Guera Mundial e okupashon aleman i esei nos ta kontento i orguyoso ta kinan den su nòmber den su memoria para kinan na Waalsdorpervlakte pa konmemorá ku akinan nos héroe arubiano a pèrdè su bida pa nos libertad. Emocion pa loke ta e Segunda Guera Mundial ta biba hopi aki na Hulanda. Tin hopi generacion cu lastimamente ya ta birando di edad cu no ta ei mas aki poco tempo. Pero Hulanda y Hulandesnan a sufri 5 aña bou di un ocupacion cruel di Alemannan. Dus pa nan esaki ta un nificacion anke ta 80 aña pasa. Tòg bo ta bra ku di generashon pa generashon nan ta pasa e mensahe di ku esaki nunka mas, esaki nunka mas. Anto esei mi ta kere p'esei e ta biba asina hopi na Hulanda i na Aruba ménos. Nos a pasa un otro kapítulo di guera na Aruba unda ku tambe alemannan a purba di bombardiá Lago i tambe na Kòrsou. Algun tankeronan bombardiá, dus tambe tabatin hopi loke a pasa tambe den Segunda Guera Mundial na Aruba i vesindario, pero e no ta kompará ku loke ku a pasa aki na Hulanda. P'esei mi ta kere ku e idea, e pensamentu ta ainda bibo serka un gran parti di e komunidat hulandes.